Pamargin Wantuan Sosial Beras Sejahtera utawi Rastra, sané mangkin sampun kadadosang Wantuan Pangan Non Tunai utawi BPNT, sané maprakanti kartu sané prasida kaanggén matumbasan. Katlatarang ring sosialisasi transformasi bansos Rastra sané sampun kadadosang Wantuan Pangan Non Tunai Kabupaten Buleleng, warsa 2019, sané kamargiang olih Dinas Sosial. BPNT puniki madué kawigunan sané pateh tekén Rastra, nanging ring pamarginnyané mabinayan. Yéning pamargin Rastra ngicénin subsidi harga beras, tiosan punika ring BPNT ngicénin prakanti marupa kartu sané prasida kaanggén matumbasan non tunai, beras miwah taluh, salanturipun mangda prasida dahat mabuat ring masyarakat. Pamargin puniki manutin ring pawarah pemerintah pusat sané pinaka asil mangda nénten ngawewehin wantuan sané nénten patut. Kepala Bidang Pemberdayaan Sosial dan Penanganan Fakir Miskin Dinsos Buleleng, Nyoman Mariani Febrianti maosang, wantuan BPNT puniki malarapan antuk makudang-kudang pamargi. Dinsos taler katedunang sané malarapan antuk mastikayang data sané sampun kapolihang saking Kementerian Sosial sané selanturnyané pacang kakaryanang kartu. Buatkan rekening, nanti kartunya dibagikan. Kartu dibagikan dalam waktu proses itu registrasi sampai pembukaan rekening dan pembagian kartu itu 105 hari. Dari kementerian menargetkan 105 hari itu sudah selesai, kemudian baru ada penyaluran bantuannya dari Kementerian Sosial. Itu setiap bulan akan ada penyaluran. Penyalurannya paling lambat tanggal 25 setiap bulannya. Berupa uang di rekening senilai 110.000. Itu nanti akan dibelanjakan di e-warung-e-warung yang sudah ditunjuk oleh BRI. Selanturipun ring nyabran bulan, wantuan sané kalaksanayang antuk KPM akéhnyané 110.000 rupiah, sané kaicén nyabran bulan tanggal 25 ring rekening wiadin e-money. Komang Yuda, Bali TV.